keep these traditions alive very much so. So الحين وش قاعدة تصنعين هنا يا؟ هذه نصنعها صفر زي هذه، نصنعها زي هذه، نصنعها زي هذه. So this here, if I can see, إذا ممكن أشوف معلش إذا ممكن أشوف. This is basically how the sufra starts out. So what she's doing, she's got these fibers from the palm tree, and what she's doing is she's intertwining them to make the pattern. هذه شكلها معقدة شوية. أيوة بعدين نرجع نخيطها تخيط زي هذه الصفرة الكبيرة. بس كيف يعني السؤال, what the question I have is, okay, she's got this nice long thread of wickerwork. How is it made into a circle? كيف تخيطون تخلونها دائرية؟ بعدين نخيطها يعني نرجع بعد ما نخلص يعني خلص الطلبات اللي نبغاها نرجع مرة ثانية. يعني هذه تنلف كذا؟ أيوة نلفها زي هذه شوف. Okay. So what happens is you get like تروح يعني. you get one long thread that's basically it's threaded into a circle and then it's all sewn together and that becomes وشكله قوي برضو. أيوة قوي هذا. يعني يستحمل. أيوة ليه يستحمل يعني أول ما معانا اللي هي يعني هذه نحطها زي ما تقول الدلة. Okay. يكون الحرارة ولا شيء. يعني. So this is like a little pad, a little mat for putting the coffee pot on the della. So I mean, it's amazing that actually so many products in a house that if you went back 100 years ago depended on these wickerware things, from even containers, from chairs, from these baskets as well. هذه مثلا هذه تسمونها سلة. ايه السلة نحط فيها الخبز هذه. ايوه الخبز يعني نستعمل كان اول يعني مستعملينها للخبز يعني. يستخدمونها برا مثلا في المزارع وكذا. في المزارع يعني في البيوت يعني عادي. So you got these nice wickerware baskets as well that they're very tough, you know, they can withstand quite a heavy weight. Okay. وهذه وش هذه عند البنة والحاجات نحطها يعني فيها نسفها يعني علشان القشر وكذا. العدس وكذا. أيوة. So this one here ممكن أنك سمحتي يوم ترقي. This particular wickerware basket, it's not a basket, it's like a plate. What they do is you'd get, for example, lentils, and you basically they use this kind of movement to basically clear all the bits of stones and all the bits of dirt from the lentils and from the coffee. So it was a kind of a way of filtering all the. So basically you do this صح تسوين كذا بعدين تنفخين كذا. So you'd get your lentils. You'd I don't know. You'd do this, make this kind of movement, and all the dirt that comes up you just blow off. أيوة. صح. وأنت الحين أنت كل يوم أنت هذا شغلك الحين تبيع الأشياء هذه أنت؟ والله أنا في السوق. تجارة عندك صارت أنت ولا؟ والله أنا عندي السوق يعني مثل ما تقول يعني حق الحلة يعني مثل الربوع والخميس والجمعة نروح أنا في هناك يعني. أيوة. تبع ما تقول العقود الفلة هذه حطها للعرايس. يعني مثل الحاجات القديمة كلها احنا عندنا موجودة يعني. Okay, so actually, you know, some days of the week Turkey goes and she sells these products and والحين في طلب كبير على الأشياء هذه. فيه يعني الناس الحين قامت ترجع للأشياء القديمة والتراثية. الحمد لله يعني بالنسبة لهم يعني متحسن الوضع شوية. أول كم ما يدورون وراها يعني مرة. أيوة. نسويها ما في يعني. مثلا لو سويتي مثلا سفرة زي هذه كم ياخذ منك من الوقت؟ How long would it take? والله هذه خذن مني الشهر. سفرة هذه كبيرة. ما شاء الله. So if you look at this huge, there's a huge سفرة here which is about هذه يمكن ما أدري يمكن 3 أمتار كذا. This is a gigantic one. قعدت فيها الشهر. That's 1 month's worth of work. That's a huge amount of work. That's a huge amount for 1 month. يعني فهذه تخلصينها بيوم؟ هذه يعني لا ما تخلص بيوم يعني حوالي 10 أيام 15 يوم لأن نسويها وبعدين نرجع نخيط مرة ثانية. أيوة. لازم يعني الواحد يتعب شوية. أيوة. اوكي في هو بس يدوي الشغل كله يدوي ما في ابر في عدات خاصه؟ لا كلها هذه يعني هذه الصبغات يعني مثل تقول الحمراء. ايوه. نلونها الوان تطلع يعني هذه الصبغات نصبغها. فما في ابر شيء هو بس كله لا كلها باليد يعني هذه الصبغات تقعد 4 ساعات يعني واحنا نصبغها يعني. اوكي. So this is totally زي ما هذا يرجع زي شوف. ما شاء الله. هذا صبغات يعني سوداء. ممكن نشوف عندك. So here you've got, what she said is that all this work is totally done by hand. There's no needlework, there's no threading, nothing. So you have, for example, the only work that's entailed is that some of the palm leaves are dyed. So here you've got a brown colour, you've got a pink colour there as well, and that obviously gives us the different shades of colour that we have on this. But it's purely handwork. ما شاء الله. مختص. والألوان كيف هذا بس ألوان يعني نلونها يعني صبغات كذا عادية زي حقة الصوف وكذا. هذه صبغات يعني لا متخصص للسعب بس. Okay. So they're actually special. There are special dyes
that are purely for palm leaves, not the same. So you wouldn't use the same dye that you'd use with, let's say, dyeing wool. Okay, and she says they're left تقول تتنقع 4 ساعات صح بالصبغة؟ يعني 4 ساعات واحنا نطبخها على الغازات يعني. كيف تنطبخ؟ يعني نطبخها وبعد ما نطبخها نطلعها يعني في القدر مع في القدر يعني 4 ساعات تقعد. أوكي. وبعدين نطلع ننشفها خرص. اوكي. يعني ما عاد خرص ما عاد يعني تكون هنا خرص. شوف هنا ما في. So they have a pot on the fire. They put a pot on the flame, and the actual these bits of the palm are actually put in the pot with the boiling dye and left for about 4 hours. Then they take it out and they're dried and then they're ready to use. اوكي ما شاء الله ما شاء الله. وانت تعلمتي هذا الشيء من الوالده؟ والله تعلمت. ومن جدتك؟ والله تعلمت من الوالده والجده. ما شاء الله. يعني كانوا يسوون واحنا نقعد نسوي معاهم ونحن عمرنا 10 سنه 12 سنة كذا. ما شاء الله. الله يعطيك الف عافيه. خذناها يعني ما عاد خليناها. ما شاء الله. الله يعطيك العافيه. Now she was saying that she learnt this. Obviously, this is passed down from her grandmother and from her mother to herself. نشكرك يا ام تركي. الله يجزيك خير. So I'd like to thank you for joining me today for another episode and hope to see you tomorrow for another journey into Saudi culture and traditions.